ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Жакъасеб иргадулаб передачаялда нужее нижеца бицине ва бихьизабизе буго сахаватал гӀадамазул кумек квербакъиялдалъун гьабураб ва рагьараб ХӀажидадаялдаса ХӀарисезул багӀараб росулъе щвезегӀан хъилтӀун къачӀараб нухалъул. Киназдагойилан абуниги мекъи ккеларо, кинаб хӀалалда букӀарабали лъалеб батила гьаб нух. ЦӀакъ тӀутӀун ва гвандазул цӀун букӀана гьеб. Гьале жакъа рохалилаб тадбиралде ракӀарун руго гьеб росдал захӀматчагӀиги, росдал бетӀерги, нух къачӀарал Дорстройтехалъул нух малъулев ва хӀалтӀухъабиги ва гьединго тӀаде рачӀарал гьалбалги. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. Эта дорога впервые была асфальтирована в начале 90-х годов. Мы тогда также испытывали такую же огромную радость, как и сегодня. Мы старались, как могли, беречь и сохранить эту дорогу в нормальном состоянии. Тяжёлые 90-е, начале 2000-х, тяжёлое, в общем, для страны время, почти 18 лет, до 2008 года мы силами и средствами жителей села содержали эту дорогу, ежегодно выполняли ямочный ремонт. На свои средства покупали асфальтобетон, нанимали грейдер для профилирования обочин. Участия государства в содержании дороги не было, но, несмотря на это, текущий ремонт делался. Огромное спасибо жителям села, никто не оставался равнодушным, вносили свой вклад для сохранения дороги. В общем, сделали всё возможное и невозможное для того, чтобы покрытие дороги служило нам как можно дольше. Далее, в 2008 году, после многократных обращений ГКУ «Дагавтодор», нам сделали ямочный ремонт за счёт государства. И спасибо начальнику ДЕПа 22 Абдулатипову, это Кумторкалинский ДЕП. Он с этого времени взял на себя содержание нашей дороги и почти ежегодно проводили нам ямочный ремонт и прочие работы по содержанию дороги. Но, к сожалению, несмотря на все наши усилия и старания, время берёт своё, и в течение почти 30 лет эксплуатации нашу дорогу включили в программу «Мой Дагестан, мои дороги». Спасибо огромное руководству «Дагавтодора» в лице руководителя Азаева Тагира Магомедовича. Также всем заместителям руководителя. Особенно хочу выразить благодарность Умаханову Загиру Гаджиумахановичу, Расулу Абдулжалилу Магомедовичу, нашему односельчанину, который приложил огромные усилия для того, чтобы этот праздник у нас сегодня состоялся. Конечно, нам сильно повезло, что тендер на ремонт дороги выиграла организация «Дорстройтех». С первых дней строительства руководителям «Дорстройтеха» была поставлена задача перед работниками не экономить ни на чём. Работу выполнить максимально качественно и в срок. В 2017 году также компания «Дорстройтех» выполняла такую же работу по ремонту дороги в селении Ках-Харикало. Работа была выполнена очень качественно и добросовестно, поэтому у нас не было никаких сомнений, что именно так качественно и добросовестно будет выполнена и здесь эта дорога. По ходу строительства выполнено очень много работ, не предусмотренных по проекту, но необходимых для улучшения быта наших односельчан. Несмотря на то, что по ходу строительства был перерасход по всем материалам, асфальтобетона 220 тонн, я подчеркиваю, это был перерасход 220 тонн асфальтобетона, не предусмотренных и не заложенных в эту смету. Помимо средств, выделенных Дагавтодором на ремонт дороги, компания «Дорстройтех», по нашим подсчётам, в селе израсходовала дополнительно около 5 миллионов рублей за свой счёт. Компания «Дорстройтех» асфальтировала несколько улиц в селе, дополнительно установлены водно-пропускные трубы и другие работы выполнены. Абизе ккола, гьел нухал руго «Мой Дагестан, мои дороги» абураб проекталда рекъон къачӀазе гьабурабги. Амма гьел нухал къачӀазе тӀадчӀи гьабуна сахаватчагӀацаги. ГӀемерал хӀалтӀаби гьаруна гьанир проекталда гьечӀониги. Поздравляю, во-первых, с прекрасным открытием дороги, прекрасной организацией, прекрасной дорогой. От имени лица Дагестан Автодор, как сегодняшние представители, я вас поздравляю от них. Очень приятно мне присутствовать на этом мероприятии. Не готов был, сразу скажу. Намеревались заместители приехать, но по тем или иным причинам у них не получилось. Воскресный день. Вот. Из-за этого речи тоже не было, как у них хорошей такой бумаги. Выскажу от себя, потому что я вон не чужой человек. Вчера мне звонил Садула, ваш глава, и говорит: «Грамоты, говорит, хочу вам подготовить. Назови». Я говорю: «Напиши тех, кто здесь как гость». Я здесь не гость, я здесь как свой, потому что несколько лет назад был в гостевом доме. После этого с хорошим впечатлением остался, и я себя считаю как уже наполовину харикалинцем. Вот. Мне даже удостоилась такая честь, с Жалилом не первый день работать. Очень приятно с ним работать. Качественно делает, так же, как мы первый раз с ним столкнулись и как раз вот Хариколо, который там в горах Хунзахского района находится. Там тоже прекрасную дорогу выполнил. Молодец. Мне, как хариколинцу, так сказать, мне тоже нужно было, как Расулу Абдулжалилу, в стороне стоять и просто лавры пусть принимают те, кто действительно выполнил дорогу качественно. Это на месте вот эти строители, механизаторы. Вот Хучбар, наш старший брат, отличный работник. Очень от души вас поздравляю. Всех благ, успехов вам. Выражается благодарность Гаджиеву Арифу Гаджимагомедовичу, заместителю начальника отдела ГКУ «Дагавтодор», ремонт и содержание территориальных дорог, за добросовестный труд и высокий профессионализм работников вашего предприятия, за личный вклад в ремонт автодороги в селении Красное. Желаем вам крепкого здоровья, благополучия, успехов, процветания вашему предприятию. Надеемся и на дальнейшее сотрудничество. Маленький. Спасибо, спасибо большое. Нилъер имам ГӀариф ХӀажица вахъараб хвалчен гӀадина чи вуго ГӀариф. Нилъер гьабурщина хӀалтӀиги росдай, росдал щиб хӀалтӀи гьабулеб бугониги, кинан гьабулеб бугониги, гьадин прекрасный машгид гьабун, мадраса бан, гьав вачӀарас нахъе нилъер росулъ духовный рахъалъ нилъер росу цебе тӀураги. Щиб гьабулеб буго нилъее Аллагьас тӀаде кьур майин ару баракат, рахӀмат буго, гьав чи гӀалимчи вуго, нилъее тавфикъ кьеги гьас малъаралда хадур рилълъинеги. Гьанже ас малъизе нилъееги, Аллагьас баракатги лъеги нилъедаги, нилъер имам ГӀариф ХӀажидаги. Гьесиеги цо гьитӀина сайгъат буго, Дорстройтехалъул рахъалъанги. Слово хочу предоставить Исрафил Магомедовичу. Ассаламу алайкум, росулъ тӀаде рачӀарал гьабал. Нилъее жакъа кӀудияб нухлъи буго гьаб. БачӀун тӀаде гьаб нух, гьелеб лъалеб батила, 30 соналъ цебе гьабун букӀараб гьаб нух. Щиб состояниялда букӀараб, нуж кумек ккене кколеб. КӀудияб срок, гьев цо чиясул бащдаб гӀумругӀанси заман буго гьеб 30 сон. Гьаниб цо къущлъуги лъун, гьезда жаниса бахъараб мазутги хелги жаниб тӀун, ямочный ремонт гьарун замангицин букӀана. Ну, гьединан бехун тун букӀинчӀоха гьабулеб букӀана. КӀудияб хӀалтӀи ккана, гьаниб бокьун баркала кьезе, жакъа гьаб нух нилъее гьабиялъе сабаблъун ккаращинав чиясе. Дица бетӀун рагӀи бицун батаниги, кир хъвадарун ратаниги, щиб абунаниги, гьаниб округал кис-кир щвана, гӀемер бакӀал росулъе щвана доб, жакъа нилъер гьанир росулъ гӀадин нух, бокьа-бокьараб бакӀалда гьечӀо. Городалъ цин гьечӀо гьадинаб улицабиги, дозалги, нухалги, кӀудияб хӀалтӀи лъугьун буго гьаб, нилъее гьелъул цинги цо баракат бугеб чагӀи сабаблъун. Дун вуго, я Аллагь, рохалде, илан нухалсан хьвадизе хъваматун киналго. Дица цо ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе бокьун буго дица рахъанде хӀалтӀи букӀараб хӀалтӀухъабазе. Цинги Аллагьица лъикӀ хӀалтӀана. Цониги замечание гьабизе кколев чи вукӀинчӀо, кӀудатал берцин хӀалтӀана, росулъ гьабулеб мехалъ хӀалтӀичӀони кирха хӀалтӀилеб. Цинги гӀемераб букӀин кколарищинаб, тӀаде хӀалтӀаби гӀемер гьаруна, дица просто цо цифра бачина нужее, 400 метралда 4000 тонна куб ПГС-алъул бана. Бихьизабун букӀараб бакӀал 20 сантиметр борхизабизе буго, почти метралъ борхизабун абун нужее бихьун батила. Цинги гьедин гӀемер-гӀемерал гьаризе кколаре, цинги лъел проектал заложить гьарунищин гӀемер хӀалтӀи гьаризе ккана. Километр гӀанасеб бакӀал гурони асфальт бахъизе букӀинчӀо, почти 2 километр гӀанасеб бакӀалъ асфальтги бахъун, басри асфальтги бахъун нух къачӀана, цӀакъ лъикӀ кӀуди-кӀуди хӀалтӀи лъугьана. Цинги жеги цо 20-25 сон лъагӀел лъеялги гӀела батила, гьелдаса хадуб дагьабги хӀукуматги бечелъизе батила, цинги дагьаб лъикӀаб нухалги гьаризе ятила лъеранив. Цоги гьабизе бокьун буго нилъер цо жамагӀаталъул рахъалъан. Аллагь разилъаги, кинабго гӀемерав чияс цинги кӀуди-кӀудиял садакъаби гьаруна. Бокьараб мехалъ хъвезе, гӀатара гьавецин гьавизе бегьула, бокьараб мехалъ хъвезе букӀана рачӀун цинги, гьагъара хӀалтӀилев ващина коллективалъул сладкоежкаби лъугьун ратила, цинги гьеб бакӀалда конфет-печеньеги, цинги цоги-цоги гьеб бакӀалда камурзо букӀинчӀо, гьединан кӀуди-кӀуди садакъаби гьарун нилъер жамагӀаталъ. Цинги, я Аллагь, цинги гьабураб, Аллагь, къабул садакъалъун гьабун батай киназулго. Цинги, рокӀашев хабар. Цо гьадин хӀалтӀулев ватӀал цо дагьаб-къайцила, цин хъачӀара иже бочӀичӀо мукӀунаро, дир цадахъ хӀалтӀулев кӀарчагьалда гьарула, цинги дихъа цо цевин жо ккун батани, Аллагьас гьоркьоб дир тӀасиблъо, цинги дирго жо шал кӀалъалев вукӀуна тиларо, цо гьабулеб хӀалтӀал цо. Цо цони жо ккечӀо мукӀунаро, цинги Аллагьас гьоркьоб баркала. Выражается благодарность Омарову Исрафилу Магомедовичу за добросовестный труд и высокий профессионализм, личный вклад в ремонт автодороги селения Красное. ГӀадамазул рахъалъ баркалаги, Аллагьасул рахъалъ кириги щолеб хӀалтӀи ккола нухал къачӀай букӀа, лъим бачин букӀа ва гьелда релълъарщиналдаги гӀахьаллъи. Гьеб тадбиралда кьуна баркалаялъул кагътал ва сайгъатал лъикӀ хӀалтӀарал хӀалтӀухъабазеги ва сахаватчагӀазеги. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Дун жакъа вачӀун вуго нужер рохел дузгун бикьизе. Кутакаб хӀалтӀи гьабуна гьал гӀолохъабаз. 30 соналъ, последний 15 соналъ ежегодно ремонт гьабула рукӀана, гьеб нилъеда бихьула, каждый день дорехъ чере нахъе ун рачӀунеб нух буго гьаб, нижерги росулъ гьеб нух буго, кутакаб хӀалтӀи гьабуна. Гьанже Аллагьас гьеб нух гьабизе, финансирование, тендерги бергьизе, хадур хӀалтӀи гьабуралщинабго, Аллагьас гьезие сахлъи кьеги, баракат лъеги жамагӀаталдаго, цӀакъ рохана ниж, нижер жамагӀатги рохана. Гьанже ракӀалда бугоха, если мы в следующем году, через год гьениги гьадинаб праздник бачӀине кколаха, иншаллагь. СахлъитӀаги. Гьанже, хириял гьудулзаби, дие гӀемер реццунги, гӀемер бицунги, гьанже бер ккезеги гурин абун хӀинкъунги рукӀуна, бицунищинахъе, абулищинахъе, но всё равно нилъеда лъазе ккола, нилъер росдал патриоталги, нилъер росдай пайда бугеги, нилъер росдай жододаса бачӀараб хӀалтӀиги жодоего гьабулел чагӀи, всё равно кигӀан абуниги, бицаниги, бицинчӀониги, гьелъул пайда щибха, жакъа гьалаб бакӀалда ругеб площадкаги, гьанже гьаниб бугеб нилъеда цо моцӀица цебе гьаб бакӀалда щиб букӀараб. Гьаниб нахъа бан бугеб гьаб нилъерго тарихалъул рукъги, гьелдаго релълъараги, кинабго жо гьабулеб бугеб ГӀабдулжалил Магомедовичасе кӀудияб баркалла буго. Гьесул хъизан-лъималаздаги, гьесул рукъалдаги Аллагьас баракат лъеги. Аллагь разилъаги, Жалил, дудасаги, дудаса бачӀарабщинаб жо росдайги гьабулеги буго, росдай тун къватӀивги, цохӀо нилъер росдай гури. Цо нухалъ дун, дида кӀалъан вачӀана Гунибский районалъул Кеге росулъа цо чи. Мун вугищил ХӀарикол росдал глава вугищилан, дица абуна вугин абуна. Жугьилоц гьадин-гьадин чи вугила, гьеб мехалъ ГӀабдулжалилда цо жодор дуба машкидалъ вукӀани ккола дида, ГӀабдулжалилица нух гьабун букӀана дузул кегералдеха. Гьанже эсда щайил дуца эб гьаб жо абулари, абулари жодор цо машкидалъ цо кумек гьабейилин абун, илъул гьаб жо дун щиб вугилчуги дуца илъул эб гьаб жо, мун цо главаги вугилъалил дуца кӀалъайила эсдайилин абун. Гьединанги гьанже нилъер росулъ гуриги гъос хӀалтӀиги гьабичӀеб чанго Дагъистан сонцерекъ доле Кизляралда абуна, Качубеялда абуна, БацӀада росулъе абуна, лъалез гьаб лъагӀалил жани абураха. Кибго гьав чияс толеб буго жиндирго след. Гьанже ГӀабдулжалил, нижеда дуе гьабизе кӀолеб жо щибха букӀин, нижеца дуе дугӀа гьабилаха, иншаллагь рахӀман, жиб-жиб какда хадуги рехсола, рехсезеги руго, иншаллагь рахӀман. Гьанже дугӀа тун батӀи муъминчиясул ярагъ дугӀа бугила, нижедаса бачӀараб дур, бачӀараб нижехъ бажарараб жо росдаца, иншаллагь рахӀман, гьабилаха. Дуе кӀудияб баркалла буго, Жалил. Аллагь разилъаги дудаса нижеда хадув ватара. Цо грамотаги буго, гьитӀинаб жо букӀаниги ракӀ гьелъ бугеб. Нижеца, Аллагь разилъаги. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго ГӀабдулжалил Магомедовичасе. Ассаламу гӀалайкум, хириял нижер диналъул яцал. Дун кутакалда вохарав вуго жакъа гьадинаб мероприятие рагьизе, нилъер росулъе гьаб нух гьабизе щвеялдаса. Ну, бищунго цебе дие цо кӀалъалалде, цо кӀиго расулил рагӀаби ракӀалде щун цӀаличӀогун рес гьечӀо. Гьаниб дир мацӀги буго бацӀцӀадаб магӀарулаб, гьаниб щибаб тӀагӀелалъ дун дур вугин абула. Гьаниб дир эбелалъул кверазул лъалкӀал руго, лъадуца гордеялда иту бахъулеб буго. Инсул хӀайранаб сурат васан дунгун кӀалъала, рокъоб букӀун бугеб лъикӀ жакъа щвана рокъове. Кутакалда вохарав вуго дун. Дир эбел-инсулги, дир жамагӀаталъулги росулъ дие, дун сабаблъунги ккун, гьадина лъикӀаб хӀалтӀи гьабизе, дихъеги нилъерго росдал жамагӀаталъухъеги щвеялдаса. Гьаб бакӀалда гӀемерал рагӀаби абулел рукӀана дир рахъалдасан, дун кутакалда чӀухӀарав вуго, гьаб даражаялде дун вахинавура дир хӀалтӀухъабаздаса. Дица командовать гьабун батананиги, хӀалтӀи гьабурал чагӀи нилъер росулъ, нилъеда лъала, нилъерго росдал жамагӀаталъул чагӀи руго. 10 соналъ цебе дорожниказул чи щудай нилъер росулъ вугин абун ургъараб мехалъ, цо Исакъа йикӀана дун гьитӀинаб заманаялъ нухда хӀалтӀулей йикӀара, гъулда цеве нилъер дорожниялъул начальник вукӀана Османов, БукӀа нилъер дорожниказул цо цеве гьадинан дорожникаллъун рахъине махщел бугей чагӀи рукӀинчӀо. Жакъа дун валагьулев вуго гьал нилъер гьитӀинал гӀолохъабазухъ, гьазул эбел-инсудаги гьаризе бокьун буго. Нух гьеб кутакалда баракат бугеб жо буго. Дидаго бихьараб жо буго. Нагагьлъун нужеца жиб-жиб хъизамалда суал лъолеб бугони, кивдайин вас цӀализе лъелейин абун, бажарараб бакӀалдасан дорожный отраслалда нужеца лъун хадусалас, гьесдасан нужеегоги, нилъер росдаеги, районалъеги кӀудияб баракат букӀине буго, гьеб нилъеда бихьулеги буго. Жакъа гьаб бакӀалда ракӀарарал гьал гӀисинал гӀолохъаби, метерисеб къоялъ нилъ хисизе рукӀин нилъеда кӀочон тезе бегьуларо. Гьазул нилъедасаги лъикӀад лъугьин гьеб хӀакъаб жо буго. Щайгурелъул мунагьал чурад Хважа-хӀажияс хӀежалдаса вачӀараго, чанго нухалалъ жакъа ГӀариб-хӀажияс гӀадинан росдае дугӀа гьабун букӀун буго. Я Аллагь, досул дугӀа къабуллъараб гӀадинан жакъа ГӀариб-хӀажил дугӀаги къабуллъаги, баракат бугебда гурони данде чӀвазе хъван батугеги нилъер росуги росдал жамагӀатги. Гьелъ дие бокьун буго жакъа гьаб нижер коллективалъул, гьаб бакӀалда грейдералда хӀалтӀарайила, гьаб бакӀалда цоги-цогиги батӀияб хӀалтӀаби гьарурал чагӀазе цо гьитӀи-гьитӀинабго сайигъат кьезе, щайгурелъул нилъеца жакъа мисал бихьизабулеб бугони гьитӀинал гӀолохъабазда, метериса гъоз нилъедасаги лъикӀ босизеги буго, нилъедасаго лъикӀ гьабизеги буго. РукӀана, гӀемераб минусалги рукӀана нижер гьаб хӀалтӀаби гьарулеб мехалалъха, ну, кӀиго сон гуронани асфальтал кколеб коллектив гьечӀеб мехалалъ, гъудина гӀиси-бикъин ошибкаби ккечӀогун рукӀунаро, гъутӀа тӀа хӀалтӀабиги гьарулел руго нижеца. Жакъа нилъер гьаниб рагьарал гӀадинан нухал, анкьго росулъ исана хӀарисезул жамагӀат хӀалтӀизеги хӀалтӀун, кӀудияб баркалаби хӀарисезул жамагӀаталъе кьезеги кьун, нухал рагьана исана нижер предприятие. Гьелъ дие бокьун буго, гьеб киса-кирго хӀалтӀилел рукӀаразул цоял руго гьаб бакӀалда данделъун ругел жакъа, гьезие цо гьитӀинаго шапакъатал кьезе. Магомедов ХӀайдар ГӀалиасхабович, вачӀа цеве, гьав чи къаси-къасиги хӀалтӀана нижер гьаб бакӀалда, гьав нилъерго ГӀалил вас вуго. Магомедов ХӀусен-хӀажи, гьав чияс нужеда лъалеб батаниги батичӀониги, 4500 тонна ПГС-алъул баччана Кизилюрталдаса, гьединго 3500 тонна асфальталъул баччана. Нужеда лъалеб батизеги бегьула, батичӀун букӀинеги бегьула, ну, лъан лъикӀаб букӀина, ХӀабил МухӀаммад вуго асфальтоукладчикалда тӀад кьижилили жо гьанир росулъа нахъецин инарин абун чӀун вукӀун, гьедигӀанги хӀалтӀарав вас, гьесиеги буго цо сайигъат. Аллагьу акбар! Исаев Магомед Гаджи. Аллагьу акбар! Маликов Мурад Ибрагимович. Гьесги гӀезегӀан сардал рогьана нилъер росулъ хӀалтӀи гьабизе. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Хасаб калам гьабичӀогун рес гьечӀо. Гаджиев Магомед Гаджиевич, гьев нилъеда киназдаго лъала, гьев вуго Дорстройтех предприятие рагьараб къоялдаса нахъе абизе бегьула, нижеда аскӀо вацлъиги гьабуна, цевехъанлъиги гьабуна, гьудуллъиги гьабуна, гьев росулъ хӀалтӀи гьабулеб мехалалъ, гьесдаса мустахӀикъав чи вукӀинчӀо гьаб бакӀалда витӀизе, гьес кутакалда къвал къана, баркала, МухӀаммад, мун вугищ гьанир. Гаджиев Магомед. Гьаб нилъер нух гьабиялдалъун гьаб бакӀалда действительно Исрабилица абухъе, Жив-жив чияс абичӀунаниги, гьедигӀанги жиб-жиб хозяйствоялдаса я хъвезе жоллъун, яги камит-печениялдалъун. Дун гӀемер-гӀемерал росулъ нухал гьарулеги вукӀана, нилъер анигӀада сплочённый жамагӀат нилъ чӀухӀизе бегьулеб бакӀ-бакӀалда дида батичӀо. Дун кутакалда вохарав вуго, Махсудацидаса вохарав вуго дун, МухӀадацидаса вохарав вуго дун, абичӀун рес гьечӀо, нилъер кӀудиял руго гъол, гьез гӀеме-гӀемера нилъер нижер гӀолохъабаде лъала-лъаларищина жал малъунлъиналдаги, тӀалаб гьабунлъиналдаги, ургъел гьабунлъиналдаги, кутакалда кумак щвана нижее, нижер, нилъерго росулъ нух гьабулеб бугеб мехалда. Дие всё равно цо ахиралда цо кӀиго рагӀи абичӀогун рес гьечӀо, нилъер мажгиталъ сверун, ГӀариб-хӀажияс жанир рачара ГӀариб-хӀажиясул гӀун бачӀунеб гӀел буго гьаб бакӀалда нилъеда цебе, коллектив баракат бугеги лъугьине кканани, коллективалда жани лъикӀа иман бугелъунги рукӀине кканани, гьаб гьитӀинаб къоялдаса нахъе, мадрасаялдаса бахъара, рукъ-рукъалдаса бахъара, нилъеца тӀалаб гьабураб мехалалъ, ахиралда Дорстройтехалде щвараб мехалги гъол баракат бугелъун рукӀуна. Дие бокьун буго ГӀариб-хӀажие кӀудияб баркалла кьезе, кигӀан захӀматаб батананиги ниж жанир рачине, кигӀан санагӀалъи гьечӀеб батананиги гьадина ниж жанир рачине, дуеги дур хъизан-лъималазеги сахлъи кьеги, ГӀариб-хӀажияв. Такбир! Аллагьу акбар! ЦохӀо дир семьяялда ункъо чиясда гьоркьо, лъабго васасда гьоркьо букӀунеб рагъ-кьал, аб кӀудияб семья бугелъул нилъер росулъги, дир предприятиялдаги гӀиси-бикъина, кӀалъа-бацаял ккечӀун рукӀунаро. Дихъан ккараб батананиги, абунлъуналда батананиги, ракӀалда ккун батананиги, дир гьари буго, дида тӀаса лъугьин, дица абураб таржу батанани Аллагьас саламаталъ. Такбир! Аллагьу акбар! Дир сапаразул ахир. Дир сапаразул ахир, хивалазул гъансито, росо рагӀалда буго ахир дун вуссунеб рукъ. Гьаниб сапаралъ унел сордо нуха баларо, гӀага божарал рахъун хулжиниб чед лъуларо. Волга гьанибго тола, таксиялда унаро, тӀад буртина бигъараб цӀулал чода вачуна. БахӀарчилъи, гьунар, цӀар саназ бицунеб гьечӀин, заназ бицунеб гьечӀин, дун гьединав вукӀанин кӀалъалев чи кколаро. Гьал рагӀаби цӀалараб мехалалъ дида кутакалда ракӀ лъола нилъерго росдатӀаги, росдал жамагӀаталдаги. Дие бокьун буго гьаризе росдадаги, росдал жамагӀаталдаги кӀудияб баркалаги кьезе нужее, гьадина, дун кӀодо гьавулев васалги, дун кӀодо гьавулев хӀалтӀухъабиги лично нужер рахъалдасан ратиялдаса нужее баркала. Такбир! Цо глава администрация жал абун гьани кӀиго рагӀи абичӀогун рес гьечӀо дие асул рахъалдасан, гьав вищулеб заманаялъ гӀезегӀан кандидатураби рукӀана нилъер росулъ, нужедаго лъалеб батила. Гьанже щудайин гьаб бакӀалда гьоркьоса лъикӀав вукӀинин ан, нилъго нилъергоги жамагӀат бугеб мехалалъ, бищунго гӀолохъанасе квер борхананила, гьес нилъер векерахъ дун цо секундалъ чӀоларила гьевин ан, бищунго гӀолохъанав СагӀадулла ватун вукӀана. Гьелъ гьасдалъунги нилъер росдае кӀудияб баракатги щвана, нахъе-нахъе жегиги щвезеги буго, опытги набирать гьабулеб буго, гьасиеги хъизан-лъималазеги сахлъи кьезе бокьун буго. Такбир! Нижер бакӀ-бакӀалда къватӀир рахъараб мехалалъ, щибаб росулъ нижеца цо-цо гьитӀина картина кьола нилъерго жамагӀат хӀалтӀун бугеб жо ракӀалде щвезе букӀинин абун мажгиталда базе, ну, нилъер мажгиталда картинабиги руго, ГӀариб-хӀажияс абун бачӀана, магьараби лъолеб мехалалъила, гьагъаб цо печатать гьаризе кколел жал рукӀунила, картинаялдасаги гьаб жо къваригӀун бугила жидеейин абун, ГӀариб-хӀажияв. Я Аллагь, магьараби лъезе гурунани, дибирлъун вугегӀан мухъалъ дутӀи ккогеги нижер гьаб жамагӀаталъе. Дуе баркалла. Абизе ккола, гьаб нух рагьи рагӀалтӀе бахъинабизе кумек гьабурал гӀемерал рукӀана. Росулъа бажарарас бажарараб квен-тӀехалдалъун ва хъвезе гӀи боцӀудалъун. Ахиралдаги абизе бокьун буго гьадинал нухал рагьизе ва къачӀазе тавфикъ ва къуват кьеги киназего. Гьаб нух къачӀаялда гъорлъ гӀахьаллъаразе киназего гьаризе бокьун буго рохел, талихӀ, лъималаздаса рохун хутӀаги, гьабулелъулъ битӀкки ва талихӀ. Хасго баркала кьезе бокьун буго Расулов ГӀабдужалилие ва Махсутов Хочбарие. Бокьун буго хӀарисезда баркизе гьаб нух рагьи, жакъа гӀадаб рохел нужеда тӀаса кидаго унгеги. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял ракьцоял. РукӀуна ракьалда кьварарал васал, сундуго кумек квербакъи ругел. РукӀуна кидаго гьединазул цӀар, росдал гӀадамазе цӀвалъун кунчӀулеб. ГӀабдужалил, дуе сахлъигун рохел, кидаго росдае мугълъун вукӀунев. РахӀматгун баркат рещтӀаги дутӀа, даим хӀарисезе хьолбохъ вукӀунев.